Orang yang tak paham siapa Allah, maka sah dia tak punya agama. Adak pih gobnyan geupeugah droe geuh uroe nyoe na agama. Droe geutanyoe tapeugah Islam, sedangkan geutanyoe hana taturi Allah. Nyan han sah Islam bak geutanyoe. Buktinya, ramé ureuëng peugah droe gobnyan geumeutuhan dengan Allah, tapi sampai dengan hari ini tak nampak sedikit pun dia itu orang yang percaya Allah Ta'ala itu ada. Bahkan siang dan malam seolah-olah dia tak punya Tuhan sama sekali. Dengan bukti, hana seumayang-seumayang. Sembahyang tan, ibadat han, udeb tan meuaturan. Agama nyan sibagoe wayang. Agama Islam bak gobnyan nyan sebagai nama yang dialamatkan. Keumeupat jeurat sagai, peugah droe Islam ngat meusoe tanoh. Peugah droe ureuëng Islam ngat na ureuëng seumanoe. Até-maté. Peugah droe ureuëng Islam ngat na ureuëng intat u lampôh jeurat. Hana leubeh daripada nyan, walaupun hana geupeugah. Tetapi dalam bahasa Aceh ka lheueh na nazam, din, agama maknanya. Awaluddin, dasar agama maknanya. Ma'rifatullah, kenal Allah. Awal agama, awal-awal kita mendapati agama dengan cara pengenalan diri kita tentang Allah. Makanya Nabi neupeugah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Diwajibkan kepada ma dan yah, ma ngon yah dosa rayeuk. Meunyoe aneuëk nyang ka geujok lé Allah baik inong dan agam, aneuëk nyan hana gobnyan peuturi soe Allah. Nyan keuh lam Islam geuyue azan até ban lahé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu panggilan pertama yang diperintahkan, yang mesti kita perdengarkan bagi buah hati kita yang baru datang ke dunia. Supaya agama geutanyoe jelas, neupeusabot dalam nazam, supaya ngat teuntram geutanyoe nek-nek tanyoe jameun, ngat mudah bak geuingat. Nyang ka jeuet geupeugét nazam, nyang ka jeuet neupeugét syair. Peue teuma syair jih? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Watée meusapat ban peuet, geukheun agama Islam. Gadôh saboh, agama han sah. Watée han sah agama, ka teuntée teumpat manusia nyang tak punya agama na kheueh dalam neuraka abadan wal abadi. Iman pakriban, Islam pakriban, dan peue tujuan meuiman, peue tujuan geuyue meuislam. Tauhid kiban keujelasan, makrifat bagaimana pengertian. Nyan tugas orang yang mengakui Allah Ta'ala ada, itu tugas pokok. Sigohlom geutanyoe tamaté tawoe bak Allah, bék ilée tapeugah droe teuh macam-macam, bék ilée tareuncana peue laén, karena Allah akan geutôb pintoe rahmat. Allah akan neutôb pintoe gaséh sayang bagi manusia yang pulang dalam keadaan tak membawa iman, Islam, tauhid, makrifat. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Allah pertegaskan, bék maté keu ilée meunyoe kah kon Islam. Artinya, hana peue kawoe dalam alam barzakh, hana payah ka lumpoe kah na rahmat Allah geupeugah lé Allah. Hana kujok. Meunyoe droe keu kawoe ka keubah agama i donya, ka tamong kah dalam liang lahat, maka kamu masuk dalam azab, kata Allah. Meukiban cara ngon na agama? Ittaqullah. Beuyö keu Allah. Peue makna yö keu Allah? Hadirlah yang bahwa Allah selalu ada dan mengintai apa yang dilakukan oleh si manusia. Takut keu Allah, menjalankan perintah, meninggalkan larangan. Selama geutanyoe hana sempurna Islam sajan teuh, selama itulah kita bermasalah di alam barzakh. Maka tugaih geutanyoe lam donya nyoe kon pupaih-pupaih donya. Tugaih tanyoe dalam donya nyoe kon jak pupaih-pupaih péng, kon jak pupaih-pupaih usaha. Kon jak pupaih-pupaih harta. Kon jak peutimang-peutimang keuluwarga. Kon jak peutimang asoe donya. Karena donya nyoe Allah yang cipta. Baik tidak baiknya dunia tergantung bagaimana agama berada. Kalau agama hilang, dunia juga tenggelam. Kalau kepingin bahagia, maka berusahalah Islam nyang na bak geutanyoe. Pahami, Islam itu adalah lambang keselamatan. Tanpa agama, tak ada kehidupan. Tanpa Islam, tak ada kedamaian. Bagi manusia yang bermimpi ada kesenangan, ada ketenangan di luar Islam, maka itu mimpi yang tak pernah menjadi kenyataan.